Sanja jorani borom gwnang MDC Bidyut sir no chini Tripuri Khorang habanokni hosingtwi lamsogo sir. Hambai. Sir, kok khe hai se, norokni je BJP party ni hoite thanai sal rogo bo, nini zonal, sub zonal rok o deputation khlaimani nukjago ba khlaijakha, ha sir? Hingke phainai 5 tarik o bo, 5 tarik November 2022 ni sal o bo Bubagrani Rajbari no chopnai, kasonai bai gherao khainai hinwi samani bwswk jora khe kwbwi nokni je BJP party ni hoite kunu awaimung kok sajak da? BJP party ni bisingtwi amtwi kunu awaimung kok khe ang khe khwnaya kho. Rajbhavan Abhijan, Rajbhavan Abhijan hinwi se khwnao, Rajbari Abhijan ya. Tamo Rajbari bo silailiya, chini borok rok Rajbhavan bo silailiya, ang bo bujiliya bla. Acha. O kokno hasingni lukurok kok bujiwi manya wngwi srai srai je apni chwng bai kok buji tabuk kwrwngmani paper potrika rogo nugwi je Bubagrano chopnai, kasonai, okhor rimaya hinwi obono lukurokno kisa srai srai ni kok ni khuk twi khe kisa sawi khwnarwi rimani. Potrika to ang bo joto potrika bo narwk jakya, nukya, kintu je potrika o sanai borokno romdi, kintu party o amtwi kunu siddhanto kwrwi, Rajbari Abhijan hinai, Rajbari Abhijan hinai tam mannai ba. Bubagra to aro ADC ni prosason no chalokya, rajyo ni prosason no chalokya, abo to bini nok se. Rinani hinkhe bo sub zonal, zonal, Rajbhavan, ADC headquarter Khumulwng aro se operation ni na. Bini nogo le thangwi tamo khlainai ba bini nogo. Nok kunu prosason bai related ya bwle. Bini nogo thangwi tamo khlainai ba, hwnkhe Bubagra je samani thik no sao. Ang nogo phaikhe cha rok khani da hwnai singer rok hwnmani. Rajbari bo jotono thango thangdi. Nwng deputation rile tamo lab wngnai ba aro? Ang khai party ni, BJP party ni amtwi kunu kok khwnaya kho ang. Hingke obono sir tabuk hasteo swnai tongo, social media rogo viral wng tongo je sir, Tipra Mothani wngwi je BJP party rokni je Bubagrano kasokhe borok bo to naiwi tongya, borok bo andolon okhornai hinwi viral wngmani kok ta sir. Hingke obole tabuk Rajbari no khlaiya, Rajbhavan no khlainai hai se bile na sir? Haino. Nwng borok rok hwnkhe bujiya, nini khunju no tokha tlang thangkha hwnkhe tokha no ruphrema ha hai. Abo buji nainani nango. BJP party, Jonojati Morcha wngthong, party bo wngthong, ang omtwi kunu khwnaya khu. Ba potrika rogo kamani bo ang to joto potrika bo narwkya ba, ang abo nukya. Kintu social media, YouTube rogo gila Tipra Mothani borok rok abo jolijak khe kok samai khe nukha. Hingke ba Tipra Mothani borok rok ano kwnwi kwtham phone khlaikha. Hingke tamoni bagwi norok nuyungma o Rajbari o deputation nai hino ano swngo phuru ang to twi saimaya. Kintu 5 tarik December o Rajbhavan Abhijan wngnai. Rajbhavan Governor House no Rajbhavan hino, himbo se o. Rajbhavan bo himbo hinwi se sunghoro baksa. Bagwino baksa chwrai rok siya thok tongna. Hingke tabuk khai to ang khai Rajbari Abhijan khaina hwnmani ang kunu khwnaya, siddhanto bo namani ang nukjakya. Hingke tei kaisa swngmung sir, tini nukha je Mongol sir no, bo to bini je interview ba bai twi se kok samani khnakha je obo to Rajbari no chini bukhuk twi chwng kunu gerepnani ba berepnani kasonani omo hai khe Bubagra no kasonani obo to chwng khlaiya. Hoitoba social media o ta khana ba hoitoba paper potrika o ulta palta swijak kana. O swijak no nugwi Tiprasa rok kisa bwkha wngwi tong khana omo hai hingke tobo BJP tei kok awaimung khaijakya. Hingke tai kaisa, chini tabuk BJP Jonojati Morcha ba State President borom gwnang Bikash Debbarma bini khuktwi rok le kunu saklaimung rok tong? Ang khwnaya kho. Bono swngdi. Acha, acha. Paithago tei kaisa sir, tumung tabuk lukurokno kisa srai srai ni khani kok saklai kisa di di nini phaising sai. Tripura rajyoni Tiprasarok kuno bibranti wngkha khe chaya, kuno gujabo khunju rima bo chaya. Tiprasarok thangnani bagwi baithang bai baithang thangnani bagwi lama se chwng rwchungna nango, sak bai sak sokomo lainani omtwi lamao chwng thangkha khe chaya. Bui bai phwrwngjakmani hile, bui bai dagejakmani hile, sak bai sakno abo phwrwnglai khe chao. Chwngno bui tong, o abo bui bai sak thwngjakdi, sak sakno chwng uansugwi chini yapri-no chwng khelaidi. Abo hai ang kok sana muchungo lukurokno, nokni bisingtwi. Hambai. Tei kaisa, sir, tei kaisa, tei kaisa, please. Oro je no, tabuk Raj Bhavan no je gerepnani hinwi samani, oro le 40,000, 50,000 borok thangnai hinmani, obo le srai srai kok da abo, sir? 40,000 bo hi saimiya, 50,000 bo hi saimiya, charjon khlai twi phano Raj Bhavan obhijan rinai. Obo ki hemwi de thanglainai, sir? Himwi no thangnai, aro ba, aro to gari rok VIP zone ba, aro gari rok permit wngya. Himwi abo badana ai baksa, o MDC rok, MLA rok, baksa MP rok thangwi, aro char panch jon thangwi delegation wngmano, tai bad baki to lama no kasu rinai bile. Aro to VIP jagao kunu din habwi maya amtwi khlai. Acha. Belai no hambai sir. Nono chwng bai kok butu kwrwngmani bagwi sanja jorani. Thik.